ke PGR. PGR mau ngapain? Mau naik mobil-mobilan. Naik mobil-mobilan. Hobiku bola dan main burung. Kamu suka hobinya apa? Bola. Main bola. Terus? Sama apa lagi? Nih dia nih yang suka main bola sama burung, guys. Main bola sama burung. Mantap. Mantap. Burungnya ada 2 pasang. Burungnya ada 2 pasang. Kamu? Bohong, guys. Burung yang satu punya saya bareng-bareng, guys. Ya, guys. Bareng, guys. Yang jadi yang satu itu punya saya, yang pasang lagi kita patungan belinya, guys. Berapa harganya berapa? 100.000. 100.000. Ya. 100.000 dapat berapa pasang? 2. Satu. Dapat 1 pasang, dapat 2 burung. Oh, burungnya gimana? Udah Ada. bisa giring belum? Lagi giringannya udah mulai habis. Tapi sudah giring. Sudah giring. Umpannya apa? Umpannya jagung. Jagung. Dikasih makanan yang lain nggak? Enggak, pakai jagung aja. Jagung aja. Jagung mentah atau jagung matang? Mentah. Jagung mentah. Jagung Buat mentah. burung mah, masa jagung mateng, guys. Kali gitu buat kayak ini nih, jagung rebus. Ini dia yang suka jagung rebus, guys. Ini dia nih. Tuh. Hai. Nama aku Pairel apa? Pairel Erlangga Dwi Putra. Pairel Erlangga Dwi Putra. Kalau yang ini Azam Garuda Pertama. Azam Garuda Pratama. Burungnya ada di luar, guys. Burungnya ada di luar, guys. Nah, kalau gitu kita bye-bye dulu, dadah dulu. Bye-bye. Dadah. Sampai berjumpa lain waktu di channel yang sama. You. Dadah.